Kardom don marli atum, lasi pini ilitum kachethan ponji lake The Great Wall of China aphuthak le ilitum chethan ponnang. Alang labangso wall aphan ke ilitum pudak lang namlo pulote pirthe angbong pen kedingnei arpong lo tangho. Isi pen English pen kejumepik, the longest wall in the world pu. Seta Arleng pen te kedingnei arpong lo lake pirthe along pen hedi. Si labangso aphuthak le ilitum chethan ponnang. Lasi, labangso a-wall kekim lake lang namlo pulote a-reason dopik. Lasi ilitum chethan ponnang sitame kechengsi itum chethan ponji ke lahenlo. Je labangso a-wall kedo pen ajok pini arni Chinese atum ke isi hedi alangtum identity sitame chelonglo pu tangho. Pi aphan lo pulote alangtum a-civilization aphuthak. Lasi alanglitum ke chipu lahenlo je symbol of Chinese civilization pusi chipu. Je alanglitum ke isi labangso symbol ason lapen ke isi ke achievement ason lo pusi pu. Alangtum je hako pen sitame alanglitum ke government do, sorkar do, lapen ke alanglitum keklem kedam punon, business punon, biha bepar ahin punon, ha hako pen sitame alanglitum ke nangklembom, lapen ke alanglitum ke dorapet, klemrapet, thakrapet pon theklo. It is isi civilization pulote lapulo ke di. Kadokave dorapet, klemrapet, lapen isi a-government do, lapuson aphan si ilitum civilization pulo ke. Lasi ha hako pen sitame alanglitum ke do, lasi labangso a-wall kedokok ke lake isi alanglitum labangso theklo pusi pu. Lasi alanglitum aning chethepik lapen ke aning charongpik pusi pu labangso a-wall kedo pen ajok. Lasi labangso a-wall kekim ke lake non het pen kali, ajak dingpik hangyang. Ningkan 2000 aphrang pudamlo pulote before Christ, BC, de, ningkan 2000 aphrang pensi alanglitum ke labangso a-wall abang ke arpong abang nangkimlo. Halaso pen ta ahoklo, pudamlo pulote alangtum ke advance piklo. Ilitum Arleng atum ason ra chek arpong parpong krai kalidetlo. Pini arni ilitum lang namlo pulote Arleng ta hako pen ta chek arpong ta thek mati di. Sitame alangtum abang lapu kali, advance pik, ha hako pen sitame adi. Lasi ha hako pen sitame labangso a-wall abang alangtum nangchekimlo. Pini arni alanglitum alanglitum isi lang namlo pulote anong the-ilo. Lasi labangso a-wall kekim lake ke inutvet arecho kali. Alanglitum arecho dopik, angdeng dopik pusi pu. Inut arecho nangchopo, alangli kimthupo, ako inut kaprek recho nangchopo, hala sitame ako kimunthupo pusi pu. Si labangso pen ajok labangso a-wall abang keding penang anding, ko-anlo ma pulote 21,196 kilometer anding pusi pu. Labangso a-wall keding lake lamso kalilo di, 21,000 kedinglet ke. Ilitum dam masi un-e, gari motor cheponnang si ajibon labangso a-wall jongsi ilitum damji pulo tangte. Lapen ke labangso a-wall kekim arecho atum ke amen ta dingpikpik, prekpikpik ho ilitum chethanverlo ke di. Chinese atum ke alangtum ke amen kachi-ir ta kasu arlung ketheng mesa amen kachi-ir tho. Kasu arlung thengpo dingding pu ta amen dingding pulo. Kasu arlung thengpo arki jongsi dong pulote amen ta dong pupo. Kasu arlung jongsi arki juno dak pulote tublup pu ta amen ta lapulo. Amatsi lapu laben amatsi amen abang prek-o, amatsi ke-pronounce unji abang ke akesung dokok. Lasi halabangso ahut labangso a-wall kekim atum arecho amen ke lapuson henlo. Sin, Han, Ming pu henlo. Lasi ilitum ke Han pulote kamar avelo, kerahi along kejoklo, karnu lo mati di. Latum amen ke Han, pipine dolaplo Han an phole, kadokave chutney. Lasi amen latum ke pulo mati, kerahi ketheng phole aling ketheng alinglo. Lasi lalo, kangnek kechepatar soisoi nangnak le, sitame amen abang ke lalo. Lasi halabangso Jin Dynasty, lapen ke Han Dynasty, lapen ke Ming Dynasty tangho. Ilitum la history along lang namlo pulote di. Halatum si labangso a-wall abang kekimlo. Lasi penang an kachethang tap sitame do labangso a-wall aphuthak di. Labangso a-wall keding ong, keding ong, keding onglo tangho, penang atum chethanlo. Ha chiklo longle dam ta chiklo pen nangchecharplot lapu-an thu, lapu-an ame power ke pini arni ke theklongle pinlang. Power glass le chethon sitame checharche pu. Lasi labangso aphuthak ilitum thekponlongji internet along sitame lake pachobai tang, false pusi pu. False information. Pi apotlo pulote chiklo ke la-an akhelo le kopuson si dak pen le nai theklongpo. Iphan ke cherong mi athek ta nai theklongledet je. Lasi halabangso a-wall sitame lake kapachethang tap alamlo, sitame penang an labangso alam sitame chethang, chiklo along kedam pen an sitame nangchecharplotpo alam sitame labang pachethang taplo. Tangte pini itum chethan ponnang labangso a-wall kopi aphansi kekim, kekim kerang. Si labangso a-wall kekim kerang abang ke a-reason abang ke lahenlo, isi abang ke to defend the northern China. Lasi halabangso ke China atum sitame kachethak dopik penang an hedi. Lasi halabangso ahut alangtum alongri kacheraikomji aphansi kekim cheng ke lapu henlo pusi pu, labangso a-wall nangkimlo, alangtum alongri kacheraiji aphansi. Je hutur atum menmen apaludun-eji aphansi kimlo. Lapen ajoksi aphi abang ke recho nangchelarbomlo, dynasty nangchelarbomlo, aphi abang ke labangso a-wall a-importance chinisi alangtum det kacheraikom aphan pulo kimbom padingbom padingbomlo, amatsi kilometer 21 an lerok. Jo lapu, lapu laben amatsi di. Lapen isi abang ke la-anchot ta kalilang pusi pu, isi pen abang ke to protect the trade road pusi pu. Mane alangtum biha bepar keklem je la Central Asia, Central Asia along sitame penang an country doji, lapen ke lapuson thakthaksi Middle East adet, lapuson thakthaksi kaprek kaprek adet abuthe alanglitum ape ri ahon kadokave kejor damji aphan kedam hedi. Labangso atovar alangtum kacherangkha, kachebosai aphan pusi pu, kacheraikom aphan pusi pu. Isi pen abangke ilitum langdamlo pangte history along hedi. Lapen ke isi pen abangke lahenlo, hadak penang an do-o pusi pu, watch tower pu hedi, watch tower kelang keton adim, ahemso, hemso, hemso labangso awal along. Lasi penang an kelang ke akepangthek adim do. Lasi labangso adim alangtum isi pulo pangte hotur atum nangdutlo pulo tangte alangtum isi abirta kachipi aphan pusi pu, me thorpo, labangso mihi pangjarpo, hotur atum nangkelutlo pu labangso awal pensi alanglitum kachepachoichoi pusi pu birta kadokave sitame. Lasi haladak non pusitame watch tower do-o lang keton kelang adim. Jo lapu. Lasi isi pen ke alangtum alongri adet kadokave kacheraikom aphan, lapen isi pen abangke alangtum business trade beha bepar labangso atovar kachetho aphan pusi labangke, labangso awal abangke nangkim nangranglo. Lalo alam abangke sitame ilitum chethan ponji pulote dingpiklang, athe hadak labangso awal kekim kejoi ke kali. Kilometer 21 kekimdet ke lake lamso kali tiho. Ilitum pini arni machine kadokave penang an dolo. Sitame ilitum kilometer 21 ke philo. Kilometer 100 dak Diphu pen ha pini an sitame Vuthung aji an sitame itum tovar semarji pulo tangte, ilitum penang an aningkan, ningkan isi ke sosedetji endetji. La-an a-machine ke-ong sitame. Tangte lake kilometer 21 ke lake ko-an aningkan nong ke-en pon di alangtum. Kacherap kacheto Chinese atum ning isi kedong thek. Lapen isi pen langdamlo pangte halabangso awal kekim ahut penang an atum ke hadak masi apran damlo pusi pu. Penang an asepahi atum, lapen ke rong aso atum, locals atum, lapen ke kaprek kaprek prekjam prekjam atum haladak apran dam nanglo pusi pu. Kethilo pulo tangte var avelo pusi pu. Labangso awal kekim ahut si ladak masi pangni pon phit phitlo tha monit kethi an sitame. Lasi hadak penang pini arni sitame penang an monit arapi kelong sitame dolang pusi pu. Pi apotlo pulo tangte labangso awal kekim ahut penang an chenek kaholo sitame do pusi pu. Je kepatang nangji alam dokok pusi, target dokok pusi. Si kachenek kaholo sitame do. Lapen ke hadak kangchir kalang-it pen apran kedam atum sitame dolo, hadak mat pipbup atum sitame dolo pusi pu. Pini arni ilitum history langdamlo pangte. Lahenlo. Labangso awal kekim aputhak ke. Lasi ilitum do-olang chethan pon-etji pulo tangte sitame pini abangke neli thek pen la-an chethan pon chotpo. Lasi ilitum abangke kopai kemelo, emen abang an ke jume sensan lang ilitum abangke di. Komane abangke Sarmon puji, komane abangke Klengsarpo puji. Lapusonsi ilitum emen abangke jume pik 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 Khorsing puji. Setame pini arni Chinese atum amen ke nangli arjuloklo, pute batai suri arjudet tame nangli ning chibiek thedetji. Kardom.